Jamalıńızǵa toyıp-toyıp qarap alayın. Toyıp-toyıp qaraytuǵın basqa kózler bar. Keshiktińiz. Ol kózler gór bolsa ne qılasań? Mańlaydaǵı kózi gór bolsa gór shıǵar. Biraq kókirektegi kózi shamshıraq. Iship bolsańız, shelegimdi jiberiń. Házir, házir. Sol shamshıraǵıń álle qashan qız baqsı menen ashıǵıw-mashıq bolıp qalıptı. Mingeniń tırıshańqı eshek, tasıǵanıń gil ósek. Ólmesek shesheń buyaqtan shıqtı ǵo, basıńdaǵı telpek pe desek. Ásseniy, juwap urǵan tillerińdi, janım, degizip qoyarman-aw ele. Janıńız ózińizdiki. Onnansha ana eshegińizge barıń. Biyshara sennen qalay qutıların bilmey zorǵa júrgen eken ǵo.